Cefndir yn emyn sy'n dan sylw nawr yw yr arfer sy'n gan Gristnogion o neilltuo ran o'r diwrnod, y bore'n aml iawn ynddo, i gael cyfnod o fyfyrdod tawel ac o weddi ac o astudio y Beibl. Mae'n cael ei arw weithiau yn awr dawel, neu weithiau yn amser tawel, ac wrth gwrs yn tynnu ysbrydoliaeth ar y ffaith fod Crist ei hunan yn arfer mynd o'r neilltu i weddio ar ei dad. A'r pwysau wrth gwrs yw bod y cyfnod yna o fyfyrdod yn gallu nerthu ni, yn paratoi ni ar gyfer byw y bywyd Cristnogol ar hyd y dydd. Ac yn ei gweld y llwyfan yn cael ei osod fe betai yn y ddau funud gyntaf. Yn y dwys ddistawrwydd, dywed air fy niw, tored dy leferydd sanctaidd ar fy nghliw. O fendiged athro tawel yw yr awr, gad i'n weld y wyneb, doi dy nerth i lawr. Ac ar y pwysles na, wrth gwrs, ar y cyfnod yma fel cyfnod tawel yw yr awr, yn y dwys ddistawrwydd. Mae hefyd yn gwrthgyferbynnu hynny ar grym sy'n gallu dod trwy'r cyfnod yna. Tored dy leferydd sanctaidd, tored air sanctaidd, deiriau sanctaidd ar fy nghliw, felly ynddo fe. Neu doi dy nerth i lawr. Nawr, emyn Saesneg oedd yr emyn ma'n wreiddiol, speak Lord in the stillness, speak your word to me. Mae'r geiriau yna, wrth gwrs, yn cyfleiri'n peth ar emyn Cymraeg. Y syniad yma bod ni nawr ag emyn sydd yn weddi mewn gwirionedd, ac yn weddi personol iawn hefyd. Mae'r emyn ma'n llawn o eiriau fel fi a fy. Ac rhywun o ddwyrain Lloegr, Emily Grimes, oedd awdur yr emyn Saesneg yn wreiddiol. Fe fi am gyfnod yn genhades yn Affrica, ac fe sgrennodd yr emyn yma pan oedd hi'n genhades yn ne Affrica yn 1896, ac gyhoeddi wedyn mewn casgliad o emynau gan mudiad Cesig. Mudiad Cesig yn fudiad yn y cyfnod yna oedd yn hybu dyfnhau y bywyd Gristnogol. Ac a fi hefyd yn bwysig iawn yn ceisio hybu y bywyd Gristnogol, y dyfnhau y bywyd Gristnogol yng Nghymru, oedd cyfieithydd Cymraeg yr emyn yma, sef Nantlais Williams, gweinidog amlwg iawn gyda Methodist Calvinaidd, gyda'r Presbyteriaid, felly, yn weinidog ar Bethany y Rydaman am flynyddoedd lawer. A Nantlais yn un o'r emynwyr na, ryw gnwd o emynwyr a gododd tua dechrau'r 20th ganrif. Rhai o Sir Gyfyrddin yn arbennig. I ni'n meddwl am Elfed ac am J.T. Job ac am Nantlais ei hunan. Ac yr un dod dan ddau ddylanwad. Roedd yna adfywiad llenyddol yn y Gymraeg yn y cyfnod yna, adfywiad romantaidd, adfywiad lle roedd lawer iawn o sgrennu telenegol romantaidd. Cerddi oedd yn creu rhyw fath o, neliad greu rhyw fath o wyrgylch ac yn tynnu ar emosiynau. Ac yn ei gweld hynny yn yr emyn yma gan Nantlais, mae yn llifo'n rhwydd ac yn greu wyrgylch hyfryd. Ond y dylanwad mawr arall arnyn nhw oedd diwygiad 1904, ac yn ei gweld hynny'n glir iawn yn achos Nantlais. Fe gafodd fagwraeth grefyddol, fe ath i'r weinidogaeth a dod yn weinidog yn 1900 yn Bethany Rydaman. Ac yna yn 1904 mae diwygiad yn dod i Bethany. A Nantlais yn sylweddoli bod e'n dilyn Crist, felly, bod ei berthynas ddim yn iawn â Crist. Bod ei berthynas yn wahanol i'r berthynas y bobl mae oedd yn dod dan ddylanwad y diwygiad o'i gwmpas e. A Nantlais yn ymdrechu mewn gweddi, meddwl fe, i gael yr un math o brofiad â nhw. Ond yn sydyn yn sylweddoli yn dawel iawn, meddwl fe. Mae credu oedd yr allwedd i'r cyfan. A hynny mae mor syml hynny, meddwl fe. Hynny yw, bod e ddim yn dibynnu nawr ar ei ymdrechion ei hunan.
ac ar ei weithgarwch ei hunan i ennill i achadwriaeth y petai, i fod yn dderbyniol gan Dduw. Ond trwy gredu'n syml yn yr hyn wnaeth Iesu Grist drosto fe, credu yn ymdrechion rhywun arall, roedd e'n gallu dod i dderbyn iachawdwriaeth ac i ddod i berthynas bersonol â Christ. Mae'r newid yna, wrth gwrs, yn ei fywyd yn gwbl chwyldroadol. A mae'n ymroi weddill ei fywyd mewn gwirionedd i geisio hybu y bywyd Gristnogol yna mewn pobl eraill. Yn efengylu, ond hefyd yn ceisio dyfnhau y bywyd Gristnogol yn yr rhai sydd wedi cael trwydigaeth ac yn sefydlu gynhadledd er enghraifft yn Rhydaman cynhadledd y Silgwyn i ddynhau y bywyd Gristnogol oedd yn rhan hefyd o gylchgrawn o'r enw yr efengylydd oedd ar un diben mewn gwirionedd oedd hybu y ffydd Gristnogol a dyfnhau y bywyd Gristnogol yn y Cristnogion. Ac yn y cylch yr efengylydd yr ymddangosodd yr emyn yma, y cyfieithiad Nantlais am y tro cyntaf yn 1921. A ar ôl gosod y llwyfan, hynny yw yr awr dawel yma, beth mae yr emyn yma'n neud yw mynd yn ei flaen wedyn i sôn am bwysigrwydd gair Duw. Bwysigrwydd y Beibl ei hunan, ond bwysigrwydd yr hyn sy'n digwydd wrth i Dduw siarad yn ei trwy y Beibl. Dyna gawn ni yn y trydydd pennill yn dyswyd gras a bywyd yw dy eiriau pur, portha fi ar bara sydd yn fwyd yn wir. Hynny yw, mae gair Duw yn dod â gysbryd i ni, mae'n dod â gras i ni, hynny yw ryw ffafr anhaeddiannol i'w gras, i ni ddim yn heiddi sylw Duw, ond mae'r Beibl yn dod â gras i ni, mae'n dod â bywyd. A wrth gwrs mae'r sôn am borthi fi ar bara, hynny yw bwydo fi ar bara sydd yn fwyd yn wir, yn adleisio geiriau Crist ei hunan yn Ioan 6, lle mae'n sôn amdano hunan fel bara'r bywyd a fel y bara bywiol. Hynny yw mae Crist trwy air yn dod â bywyd i ni. Ac yna mae'r pennill nesaf yn sôn am y gair yn dysgu ni beth mae Duw am i ni wneud. Disg fi yng ngwybodaeth dy ewyllus lan, nerth dy gariad ynof, dri dy ddeddfen gan. Hynny yw, i ni'n cael yn dysgu yng ngair Duw, sut mae Duw am i ni fyw, yn ôl i ewyllus e. A dyw'r disgwyliadau yna, felly ddim yn feichus arno ni. Dyw cydymffurfio a dymuniadau ac ewyllus a chyfraith a deddfed yw ddim yn fwrn ar y Cristion oherwydd bod nhw'n dod i ni trwy Grist ei gariad, ei nerth y gariad yno, dri dy ddeddfen gan. Mae hynny, wrth gwrs, yn adleisio'r salmydd. Mae Salm 118 yn sôn er enghraifft ar arglwydd yw fy nerth am can. Salm 119 wedyn yn sôn mor gi gennyf dy gyfraith di. Hi yw fy myfyrdod beinydd, hynny yw beinydd trwy'r dydd felly ynddo. Ac yna mae pennill ola yn cyrraedd rhyw fath o uchafbwynt beth yw diben y cyfan. Y diben y cyfan mewn gwirionedd yw creu ffrwyth a creu arogle hyfryd. A mae Nantlais Williams yn mynd i fyd delweddau o'r ardd. Mae hynny rhywbeth sydd ddim yn yr emyn Saesneg yn wreiddiol, rhywbeth mae Nantlais wedi dwy'n mewn yn ei gyfieithiad sydd fan hyn y ddelwedd yma o'r ardd. Hynny yw, mae'r emyn mewn gwirionedd gan Nantlais yn rydd gyfieithiad yn hytrach nag yn gyfieithiad agos o'r Saesneg. Megis gardd ddyfradwy o aroglen llawn, boed fy mywyd arglwydd, bore a ffrynhawn. Bore a ffrynhawn yn golygu trwy'r amser, trwy'r dydd, bob dydd. Boed fy mywyd arglwydd yn ardd. A mae'r gardd yna'n ddelwedd sydd yn digwydd sawl tro yn y Beibl am y Cristion ac yn ddelwedd gyfoethog iawn wrth gwrs. Mae'n digwydd yn Jeremia 31, yn fyna mae yna sôn am y sawl sydd wedi cael ei achub gan Dduw fel gardd ddyfradwy. Mae Caniad Solomon hefyd yn sôn am
y crydiniwr fel rhywun sydd yn ardd wedi ddyfrhau. Mae Ail Corinthiaid wedyn yn sôn am y Cristion fel per arogl Crist. A dyna sydd gyda ni fan hyn. Mae'n gwirion y gweddi ar y diwedd i'n bywydau ni fod fel gerddi hyfryd sydd yn dwyn ffrwyth ac sydd yn aroglu yn hyfryd gogoniant a mawl i Dduw.